Poyamba nayi mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera lero apita ku nyumba ya malamulo kukayankha mafunso aphungu. Nyengo ya chaka chino yodzala mitengo ayikhazikitsa ndi pempho kwa Malawi kuti anthu adzipereke pa ntchito yobwenzeretsa ndi kusamalira chilengedwe. Chipani cha Malawi Congress MCP chadzudzula chipani chotsutsa cha TPP chifukwa cholimbikitsa mchitidwe wa zipolowe pandale. Wachiwiri wa sipikala ya nyumba ya malamulo Mayi Aisha Adams ati mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera lero aonekera ku nyumba ya malamulo pamene akayankhe mafunso osiyanasiyana a aphungu. Kuyambira pamene anayamba kulamulira dziko lino, Dr. Chakwera akhala akumakaonekera ku nyumbayi pamene amakayankha mafunso osiyanasiyana ochokera kwa Malawi kudzera kwa aphungu mnyumba ya malamulo. Dr. Chakwera akuyembekezeka kukafika ku nyumbayi nthawi ya 2 koloko masana. Pomwe aphungu akupita ku mapeto mu sabata yomaliza ya zokambirana zawo, wachiwiri wina wa sipikala wa nyumba ya malamulo a Aisha Mambo Adams anafotokoza nyumbayi kuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera afika nyumbayi lachitatu masana kudzayankha mafunso kuchokera kwa aphungu. President Chakwera adzayankha mafunsowa ngati mbali imodzi yokwaniritsa zomwe zili m'malamulo a dziko lino, zomwe zimanena kuti mtsogoleri wa dziko akuyenera kuyankhapo mafunso a aphungu ndi cholinga chokuti adzipereka tsatanetsatane wa chitukuko chomwe boma likuyendetsa. Aka sikakhala koyamba kuti mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera apite ku nyumba ya malamulo kukayankha mafunso ochokera kwa aphungu kuchokera pomwe anayamba kulamulira dziko lino. Kuchokera ku nyumba ya malamulo ndine Eunice Jovu. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wakhazikitsa ntchito yodzala mitengo ya chaka chino ya 2024 mpaka na 2025 ndi pempho kwa Malawi kuti atenge gawo pobwenzeretsa ndi kusamala za chilengedwe pozindikira kufunika kwake ku dziko lino. Dr. Usi ayankhula izi pamwambo omwe wachitika pa sukulu ya primary ya Lufita m'boma la Chitipa. Musasecheyo walemba ripoti. Dziko la Malawi likukumana ndi ngozi zogwa mwadzidzidzi monga chilala komanso madzi osefukira kamba ka zotsatira zakusintha kwa nyengo zomwe mwazina zachititsanso kuti anthu asamakhale ndi chakudya chokwanira. Pozindikira kuti mavutowa ndi kamba ka kuonongeka kwa chilengedwe, boma likuyika mphamvu zake pobwezeretsa ndi kusamala za chilengedwe. Ichi nchifukwa chake wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi wadzala mitengo pokhazikitsa ntchitoyi. Poyankhula pamwambowu, Dr. Usi yemwenso ndi nduna yoona za chilengedwe ndi kusintha kwa nyengo wati pakufunika kuti aliyense atengepo gawo popeza ntchitoyi ndi yopindulira dziko. Kukhala ngati kuti tili pa nkhondo yofuna kuononga chilengedwe, ena amaganiza kuti akuononga mitengoyo to punish government, akuononga chilengedwe kuti boma livutike, forgetting kuti boma limabwera limapita, lina libwera lipita, but Malawians are still here. So tingoononga chilengedwe, komanso chilengedwe chikafuna to fight back, you can't defend yourself. Cyclone Freddy inapha anthu ambiri Malawi muno. Chifukwa chani? Mmene Amalawi tichitira ndi environment, mitengo yathu. Mawu awo mtemi wa batemi Kyungu wa maboma akaronga ndi Chitipa ati pakufunikanso kuphunzitsa ana nkhani za chilengedwe kuti azikula ozindikira. So ana inu lero maona right honorable vice president kudzala mitengo pano pa Lufita primary school. Mitengo imene adzala pano chonde muisamala. Ndipo senior chief Maurambia ya mboma la Chitipa yati anakhazikitsa malamulo apadera okhuza kusamala za chilengedwe mdera lawo. Munthu akapezeka akuononga mitengo imene tazara, kaya ni mbuzi yake, kaya ni nguruwe yake, kaya ni ng'ombe, ikulandidwa.
kulanda basi iyo talanda. Mabungwe ndi magulu a anthu osiyanasiyana akuyembekezeka kudzala mitengo pafupifupi 40 miliyoni munyengo ya chaka chino yomwe ayikhazikitsa pamutu omwe ukulimbikitsa kubwezeretsa mitengo ndi nthaka kuti dziko lizikhala ndi chakudya chokwanira. Musase Cheyo, MBC Chitipa. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko linoyu watsindika kufunika kotukula ntchito zachikhalidwe kamba kakuti zimathandiza kufalitsa mauthenga osiyanasiyana ofunikira. Musase Cheyo walemba ripoti. Pa zochitika zosiyanasiyana mdziko muno pamakhala magule, ndakatulo ndi zina. Wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko lino Dr. Michael Usi akuti izi sikuti zimangosangalatsa anthu pamalo koma zimathandiza kusunga chikhalidwe komanso kufalitsa mauthenga osiyanasiyana. Amene ajawo muona aphunzitsa ana because they're motivated, they know kuti culture it is us. Next time we come here muona mwinowe sali mmoza mwinowe 4. Why? They are motivated. It's the way we live, it's our culture. We come from Gumudzi Trosefi. Don't say we come from Gumudzi. We all come from Gumudzi. Tapunzira, yes, but we have our roots. Nkona tikamwalira timapita kumando kama chokera panwet. Kama chokera panwet. Pakadali pano wachiwiri kwa mtsogoleri wa dziko wapereka mphoto ya matumba a fetereza kwa ophunzira omwe anayika mauthenga okhuza kusamala zachilengedwe m'magule komanso ndakatulo. Grace Kamisa ndi mmodzi mwa omwe alandira mphotoyi. Ndikuthokoza Vice President amene andipasa mphaso zimene zizi pakuti ife tinalibe sopano tazipeza. Thokoza kwambiri. Ubwino wa zimene zapangazi ndikupeza zinthu zambiri komanso kukhala ndi chidwi pa skulu kumathandiza kuti munthu ukwanirise zimene umafuna kuti uzakhale msogolo. Ena mwa magule odziwika bwino maboma a Chitipa ndi Karonga ndi Malipenga komanso Winowe. Musase Cheyo, MBC Chitipa. Bungwe la Chisankho Watch limene ni mgwirizano wa mabungwe anayi lati mkuona kwawo bungwe lona za chisankho la MEC lachita bwino pa gawo lachitatu la kalembera wa zisankho. Wapampando wa bungweli a Bishop Gifford Matonga ndiye mwanena izi mu mzinda wa Lilongwe pa msonkhano wa atolankhani. Margaret Mapando ali ndi ripoti. Potsatira kukhazikitsa kwa kalembera wa chisankho ndi bungwe lona za chisankho la MEC, bungwe la Chisankho Watch linayamba ina mwa ntchito zake yoona mmene magawo ayendere mpaka kudzafika chisankho cha 2025. Poyankhula ku Lilongwe wapampando wa bungweli a Bishop Gifford Matonga wati mwazina bungweli layamikira unduna ona za chisamaliro cha anthu powafikira nkuwunikiranso zina mwa zomwe sizinayende bwino mu gawo loyamba komanso lachiwiri. Iwo ati ngakhale zina zinayenda bwino gawo lachitatuli, malipoti achinyengo komanso mauthenga osalondola anachuluka. Tapezanso kuti mauthenga ena anali osayenera amene amaperekedwa ndi anthu osiyanasiyana makamaka kuchokera ku zipani. Tapeza kuti ku zipaniku kumaperekedwa mauthenga osayenera amene ali osokoneza anthu amene amayenera kuti akalembetse. Munthu olena kuti akalembetse akapatsidwa uthenga osokonekera sangakhale ndi chidwi chokuti akhoza kavota. Bungwe la Chisankho Watch analikhazikitsa mdziko muno ndi cholinga choyang'anira magawo onse a chisankho mpaka kudzafika mchaka cha 2025 pomwe chisankho cha mdziko muno chidzachitike. Bungweli ndi mgwirizano wa mabungwe anayi omwe ndi Catholic Commission for Justice and Peace, Public Affairs Committee, Gender Justice Unit komanso Meeting Hub. Margaret Mapando, MBC Lilongwe. Chipani cha Malawi Congress MCP chati chipani chotsutsa cha DPP chaonetseratu kuti chili ndi phuma lofuna kubwerera mboma pogwiritsa ntchito mchitidwe wa zipolowe. Mlembi wamkulu wa chipani cha MCP a Richard Chimondo Banda ndiye wanena zimenezi pa msonkhano wa atolankhani ku Lilongwe. Chimondo Banda ati ndizokhumudwitsa kuti akuluakulu a DPP akupitirizabe kulankhula mawu odzetsa ziwawa pamene mdziko muno muli bata ndi mtendere. Zambiri mulipoti ili. Patangopita miyezi yochepa yokha pamene chipani cha Malawi Congress MCP chidadzudzula zimene akuluakulu ena a chipani cha DPP adanena. Chipani ichi chadzudzulanso mawu amene alankhula a Victor Musowa omwe ndi phungu wa ku Bale mboma la Mulanje
omwe akuti ananena posachedwapa kuti anthu akundilande akaona munthu wina aliyense atavala zovala za Malawi Congress MCP athane naye. Mulembi wamkulu wa chipani cha Malawi Congress MCP Richard Chimwendo Banda anati nzokhumudwitsa kuti atsogoleri a zipani zosiyanasiyana amene anayenera kukhala patsogolo polimbikitsa bata ndi mtendere akulankhula zinthu zozetsa mpungwepungwe komanso zipolowe pandale. Achimwendo Banda anati zimene chipani cha Democratic Progressive DPP chikuchita zikuonetseratu kuti mchipanichi mulibe democracy komanso chikufuna kubwerera mboma pogwiritsa ntchito njira ya zipolowe. Achimwendo Banda anati mawu odzetsa zipolowe ndi amene adachititsa kuti wachinyamata wina wa chipani cha Malawi Congress wakundilande mu mzinda wa Blantyre aphedwe posachedwapa. Komabe anati chipani chawo cha MCP sichichita mantha ndipo chalangiza atsogoleri onse kuti akhale omasuka kuchititsa misonkhano pena paliponse m'dziko muno kamba kuti chipani chawo chimakhulupirira mtendere. Achimwendo Banda anapemphanso a Malawi Police kuti achite kafukufuku okhudza imfa ya wachinyamata wa chipani cha MCP amene adaphedwa kundilande. Utenga wakulu ndodzudzula nkhani zimene zili zachiwawa zimene zikuchitika m'dziko muno, koma kudzudzula kwenikweni tikukuponya kwa atsogoleri a chipani cha DPP, aphungu a nyumba ya malamulo ndi maudindo ena amene moyera mosabisa akumafika ku dziko lonse ndi kuyankhula kuti atsogoleri a chipani cha MCP ndi watsatira wawo muwaotche mukawapeza atavala zovala za MCP. Komanso dzanali kuchita kunena kuti wina aliyense akabwera kuno akachita kwacha mumenye muntamangitse. Ndi izi zikubwera pa nthawi imene membala wathu kundilande komweko anaphedwa ndi omwe wa DPP. Membala wathu adaphedwa pakana lero mayankho sanabwere. Utenga wina ngonena kuti amipingo mabungwe osanasiyana tigwirane dzanja tidzudzule mchitidwe umenewu. Pothirirapo ndemanga pa zimene achipani cha DPP anachita posachedwapa popita ku maofesi a bungwe la National Registration Bureau poganizira kuti kukuchitika zina zachinyengo, Achimwendo Banda anati nzokhumudwitsa kuti mpaka pano achipani cha DPP alephera kupereka umboni otsimikiza zimene iwo amaganiza. Achimwendo Banda apempha mabungwe omwe siaboma, atsogoleri a mipingo komanso atolankhani kuti athandizire kudzudzula mchitidwe woyambitsa zipolowe m'dziko muno ponena kuti dziko la Malawi sili kufuna nkhondo ya pachiweniweni. Isaac Jali, MBC, Lilongwe. Chipani cha Umodzi chati ndipofunika kuti Amalawi agwirane manja ndi kupitiriza kukhala mwamtendere pamene zotsatira zakafukufuku wa ndege imene inagwa mu nkhalango ya ku Chikangawa ndi kupha amene anali wachiwiri kwa President Dr. Saulos Chilima zatuluka. President wa chipani cha Umodzi a Thomas Kaumba ayankhula izi muchikalata chimene atulutsa pokambapo za nkhaniyo. Iwo akuyankhulana ndi Grant Mhango. Tikuyamba kuthokoza president anapanga kuti pakhale kafukufuku kuti chinapangisa ndege kuti ipe ndichani komanso kafukufuku atatuluka apeza nena kuti kulipoti sande kubwera kwa ine choyambira ipite kwa anthu akayi andira mpamene mpande pasei chimene chikusenza kuti president wathu akupanga kuti poyera chati pangisaso nichonena kuti Malawi Congress Party ndi chipani chikusemeza pakali pano kuti ndi chipani cha nyuwani chipani chonena kuti sichikufuna mapokoso a opposition anali pasogolo kunena kuti Lazarus Chakwera ndi Malawi Congress Party ndi amene apha Chilima andi zikusimikizika chifukwa kuti nthawi imeneyo chili ndi maliro pa Bingu Stadium a opposition ananyamula anthu Marole kuchokera kumwera kupita ku Central Region ndipo president anakuidwa Malawi Congress Party anali pamene pachi ndisake ndikwathukuza Malawi Congress Party kuti pakantani chinoita chipani chomutoko mtendere kati ndionena kuti umboni yonena kuti china kabisa ndeke kuti ipende chani nkhani akunena kuti siku limenelo nyengo sinalibe siku limenelo kunali siku maoneka kunali siku maoneka bwino komanso zatha ku Germany anafotokoza somomvekaso kuno kwambiri kunena kuti ngati ndege yako vuto ndichati kuti ndikuti nyengo sinalibwino izi zikusunga kunena kuti angatsaga ngati amalira umalira kupena amalira kucha nkhani yaikulu ndiyena kuti nyengo sinalibwino ngakhale pano sifuko zina koma chinthu chomwe chimene chakhazika pamene paonchonena kuti nyengo ndimene inavuta ndechatu tikuita na amayango onse sokolo tendi khale pa tigwirane manja anzathu achapita tendi apempherere kuti mizimu yawo iwuse mtendere. Nkhanizi zikuchokera kuno ku MBC. Tiye ntionenso mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera lero apita ku nyumba ya malamulo kukayankha mafunso aphungu.
nyengo ya chaka chino yodzala mitengo ayikhazikitsa ndi pempho kwa Malawi kuti anthu adzipereke pa ntchito yobwezeretsa ndi kusamalira chilengedwe. Chipani cha Malawi Congress MCP chadzudzula chipani chotsutsa cha TPP chifukwa cholimbikitsa mchitidwe wa zipolowe pandale. The D-Day. 18th April 2024. Agenda. Results of the National Survey on Access and Use of Information and Communication Technologies by Households and Individuals in Malawi 2023. Malawians trust us, they watch us, and they listen to us. From a news perspective, from a program's perspective, it means we need to up our game. For one to be a great champion, you have to compete. On behalf of NBC Radio 1, it means a lot. Just confirms what we have been through and through. It is settled. NBC TV has the highest viewership and NBC Radio 1 has the highest listenership in Malawi. We said it before and we are saying it again now. We broadcast to millions. Set your view bar beyond friends and family. Choose the market leader. Choose NBC. Takulandiraniso. Popitirani nkhanizi, nthambi yoona za ngozi zogwa mwadzidzidzi ya Dodma yati iyamba kugawa katundu kwa anthu amene akhudzidwa ndi namondwe wa Chido mawa. Modzi mwa akuluakulu ku nthambi a Moses Chimphepo ati anthu ogwira ntchito ku nthambi awatumiza madera ena okhudzidwa monga Blantyre ndi Machinga kuti ayambe ntchitoyi. Achimphepo anena izi pamene amalandira katundu kuchokera ku World Vision Malawi okathandiza anthu amene akhudzidwa ndi namondwe wa Chido. Ndi mmene tikudziwira dziko la Malawi muno mwadusa namondwe wotchedwa Chido amene wadusa masiku awiri apitawa, ndipo mmene amadusa wati wonongerako zinthu muno dziko lathu, moti ndikunena pano maanja osachepera 7,000 akhudzidwa ma district osiyana-siyana. Komanso anthu amene ndi ochuluka mwina over 35,000 anthu amene akhudzidwa. Komanso anthu ena of 7 amwalira. Sitikudziwa chiwerengero chitokwerabe fatikulandirabe malipoti. Komanso anthu osachepera 16 avulala. Ndi anthu amene wakulandira chithandizo muzipatalamo osiyana-siyana. Mmene ndikunena pano takhala tapanga kale ndondomeko kuti tinakonzekera mu nthawi yake kuti anthu amene wathandize. Tindi chiyembekezo kuti kukamatha mulungu uno wina aliyense amene wakhudzidwa akhala atalandira chithandizo. Tsiku la lero panopa tikulandira chithandizo kuchokera kwa anzathu a World Vision amene wandi abale athu nthawi zonse amatigwira mkono nthawi ya ngozi zikachitika. Atithandiza ife aboma ndi chithandizo choti pali ma blanket, pali ma plastic pails zotungira madzi, komanso pali ma mosquito net, maneti, komanso pali sopo oti anthu athu kugwisa ntchito, mafuta oti anthu athu kudzola ndi zina zotero.
Asobuza Siwande ndi mmodzi mwa akuluakulu ku bungwe la World Vision Malawi, ndipo anati nsanamira imodzi ya bungwe lawo ndi kuthandizira pa nthawi ya ngozi. Monga mmene mukudziwira masiku awiri apitawa nyengo kumalawi kumusina libwino motima kumwambiri akuzira mwina siku kuti ndambiri kwambiri kuyerekeza nimene timayembekezera poyamba ndi mmene mabwerera mphepo komabe pali anthu ena wakhuza kwambiri moti akufunika thandizo losiyanasiyana. So chifukwa anzathu a Dodoma anatitsimikizira kuti mbali ya chakudya ali nacho kwanira koma zinthu zina zinazofunikaso zomwe akhuzidwa mwenetu ndi zomwe ifeyo monga bungwe loti nafeso mbali yathu imodzi ndiyothandiza mungozi zogwa zizi tinaona kuti tikhoza kuthandizapo kuti anthu amene akuvutikawo mwina mavuto awo angachepesedwe Nduna ya zamalonda a Sostin Gwengwe yapempha ma cooperative ku chigwa cha mtsinje wa Shire kuti agwiritse ntchito bwino mwayi wa ngalande ya ulimi wa nthilira ya Shire Valley Transformation Program kuti itukule miyoyo yawo komanso kukweza chuma cha dziko lino. Agwengwe alankhula izi pamene amakayendera ntchito ya Shire Valley Transformation Program SVTP ku Chikwawa. Zambiri mu ripoti ili. Ma cooperative atatu akonzeka tsopano kuti ayambe ulimi wawo wa minda ikuluikulu pogwiritsa ntchito madzi a ngalande ya Shire Transformation SVTP mwezi wa June 2025. Imodzi mwa ma cooperative iwa ndi amwana alirenji, ndipo cooperative inali ndi mwayi okumana ndi nduna ya zamalonda a Sostin Gwengwe. Pakadali pano cooperative ya mwana alirenji ili ndi ndalama zokwana 10 billion kwacha ndipo ikuperewera 4 billion kwacha kuti ithe kuyamba ntchitoyo. Wapa mpando wa cooperative a Robert Makion anati vuto lalikulu ndi kupeza mwayi wa ngongole. Alimi ya mwana alirenji cooperative nakhazikitsa malo athu pamodzi cholinga wina aliyense apeze phindu pamene kuikula kwenye kwa malo ake. Ndipo chitukuko chimenechi chachinyadira kwambiri. Madzi ayamba mu Juni komanso mbewu zimene zalimezi tizadzalime dera limene ndi soya, beans, cotton and sabola. World Bank inapereka 10 billion pomwe yoyembekeza kuti fe alimi tipereke yapadera ndi 4 billion yonse 14 billion zimene mukampira. Komano 4 billion yokuti tifikire tiyenera kuti tione mabungwe ena komanso amememba ife alimi patoka tinapereka chawo tikana kuja kuti siti kufika pa 4 billion paja ndiko tilowa mabungwe ena. Mabungwe tikupempha mabungwe olowa kwabwino kuti atha kuthandiza 4 billion kuphatikiza ndi 10 billion imene apeka World Bank. Ndipo polankhula atacheza ndi ma cooperative iwa Agwengwe anapempha ma cooperative kuti asathere pongolima mbewu koma aziganiza zopanga katundu osiyanasiyana potsegula mafakitale. Agwengwe anati umphawi sungathe ndi ulimi okha koma pokonza katundu osiyanasiyana kuchokera ku mbewu zawo. So kwambiri tikati awa ndi cooperative sitikungofuna kuti waje akhale mulimi chabe, tifuna kuti athe kukhala ndi kuthekera kopanga katundu amene angathe kumagulitsidwa m'mashopu mwathu even maikoso amene atizungulira. Zinthu ngati zakudya, ma peanut butter, mahane, zakumwa zosiyanasiyana, the fizzy drinks, ndi katundu wina mpunga amene zimene zingathe kumapezeka m'mashopu. Iyi ndiye cooperative. Tifuna tisiyanitse iyo kungokhala mulimi chabe, tifuna iyo akhale odatha kubwera pamodzi nkumapanga business yolongosoka kuti umphawi wa pa household tiuchepetse kapena tiuthetse. Agwengwe ati sali okonzeka kukhazikitsa malo apadera okhazikitsa mafakitale akunja. Iwo ati cholinga cha Shire Valley Transformation ndi chofuna kutukula alimi amchigawo chakuchigwa cha mtsinje wa Shire. Kuti ndeti kabweranso kuno ndiye kuti kupanda kuzitenga bwino zimpangano mulimi amene ali mu cooperative kuti angokhalabe mulimi chabe. Koma ngati timafuna kuti tapatseko ma incentives ngati mina mitsonkho yomvererekako then zimenezi ziyambire ma cooperative eni akeyo kuti tathandizire kuti azibwera pamodzi kupanga katundu osiyanasiyana ndipo boma liagwire dzanja kuapatsa mitsonkho yomvererekapo ngati special economic zone. Koma kuti special economic zone tipatse anthu oti angochoka uko kungobwera kuno ndeti alimi athuwa angokhalabe alimi otilimira katundu koma kuti iwo phindu lake lenileni mwina wosalipeza. Ife timafuna tisinthe kachitidwe kama cooperative kuti bomanso liziona ma cooperative aja kuayika pamodzi kupanga union pachizungu amati secondary cooperative. Ndi secondary cooperative iyo ikamapanga ma production aja imeneyo tipatse tizi omalonga amene tizapatsa special economic zone. Mbewu zomwe ma cooperative akuyembekezereka kudzala ndi monga soya, nyemba, thonje, sabola ndi chimanga mwa zina.
ntchito ya svtp ikulandira thandizo lochokera ku World Bank ndi African Development Bank ndi cholinga chopititsa patsogolo ntchito ya ulimi wa malonda komanso kupititsa patsogolo miyoyo ya anthu okhala mchigwa cha mtsinje wa Shire. Kumbukani Phiri, MBC Chikwawa. Munkhani za masewero, timu ya Mzuzu City Hammers yadzedzimutsa FCB Nyasa Big Bullets poitulutsa mu mpikisano wa Castel pa mapenati. Matimuwa analepherana posagoletsana chigoli chilichonse, koma pa mapenati Mzuzu yapambana ndi zigoli zinayi kwa chimodzi. Ochinga pa golo wa timuyi Chance Mtete anagwira mapenati awiri. Bullets ndiyomwe imasunga chikhochi itapambana chaka chatha. Apa ndiye kuti Mzuzu City Hammers ikumana ndi Maite Mukulu Wanderers mu ndime yomaliza ya mpikisanowu. Masewerowa achitika loweruka lino pa bwalo la masewero la Bingu mu mzinda wa Lilongwe. Ndipo pomaliza nkhanizi nayinso mitu yake. President wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera lero apita ku nyumba ya malamulo kukayankha mafunso aphungu. Nyengo ya chaka chino yodzala mitengo ayikhazikitsa ndi pempho kwa Malawi kuti anthu adzipereke pa ntchito yobwenzeretsa ndi kusamalira chilengedwe. Chipani cha Malawi Congress MCP chadzudzula chipani chotsutsa cha TPP chifukwa cholimbikitsa mchitidwe wa zipolowe pandale. Pezani nkhanizi ndi zina zambiri popita pa mbc.mw kapena MBC Digital pa Facebook, Instagram komanso X. Munali ndine Romeo Umali, mawa bwino.